Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita ini dipetik di artikel berkenaan. Sebelum itu adalah lebih baik di subscribe dulu MPTV Channel agar Anda tidak ketinggalan artis-artis kesayangan Anda dalam dan luar negara. Terima kasih. Dipetik dari Keratan Akbar. Samsul bersuara netizen tidak perlu apikan lagi cerita penyundol sampai meleret. Lagi-lagi dunia hiburan tidak berkesudahan, kecoh dengan kisah pembelahan orang ketiga sehingga ramai masuk campur jaga tepi kain orang. Krisis berpanjangan satu ketika ramai tertanya-tanya apabila isu rumah tangga Putri Sarah dan Samsul akan selesai dek kehadiran orang ketiga yaitu Ira Kazar yang Samsul nikahkan. Kini isu itu sudah mulai reda walau masih timbul soal saman yang dikenakan Putri Sarah pada keluarga Ira kerana menganggap menyebarkan kata-kata tidak wajar, katanya. Apakah persamaan antara dua selebriti Putri Sarah Liana dan Bella Estella serta ibu Sila Hamzah yaitu Fauzia Sarman dan wanita bukan selebriti yang mengenal dirinya di media sosial sebagai Misha? Mereka adalah wanita yang berusaha mempertahankan mahligai yang dibina bersama suami apabila ia diganggu ugutan oleh wanita pihak ketiga yang dianggap perusak rumah tangga. Sayangnya Putri Sarah, Fauzia Sarman, Misha akhirnya mengambil keputusan untuk bercerai sahaja apabila niat berdamai untuk terus kekal sebagai suami istri menemui jalan buntu. Alhamdulillah bagi Bella pula perkawinan bersama penyanyi dan pelakon asal Singapura Alif Aziz terus kekal bertahan berkat kesabaran dan kecekalan seorang wanita, matang dan kesungguhan seorang suami memperbaiki diri dan mengorek langkah perubahan berkat doa keluarga, apatah lagi pihak ketiga sudah sendiri mengaku menimbulkan kekecewaan. Apa pula persamaan antara Ira Kazar, Marisha Dania Hakim, anak Norman Hakim dan Ebi Abadi, Sofia Al-Bakaba dan Siti Munaira Abdul Ghani istri baru Datu Endi Lala. Kerana situasi mereka sebagai pihak ketiga yang didakwa merebut kisah suami orang, label penyendal pencuri suami orang pula diberikan warganet buat mereka maupun istri yang dirasakan diduakan. Orang tidak lagi menyebut perampas suami orang seperti dulu, tetapi lebih senang digunakan ke kata penyundol yang agak bersaja, kedengaran kasar dan menggambarkan aksi seorang wanita yang tidak berfikir panjang dan main ambil sahaja suami orang. Dengan berluasan cerita penyundol ini, saban hari kita akan tertanya-tanya penyundol mana pula yang akan dijadikan bahan berita hiburan hari ini. Kadangkala naik penat membaca macam data ada cerita lain yang lebih bermanfaat pula untuk dikongsikan di media sosial. Ramai tak segan silu kongsi kisah rumah tangga yang hancur berkecai atau keaiban pasangan masing-masing di media sosial sehingga kita rasa macam tonton drama swasta berepisode bila nak game. Senang betul jadikan Facebook, Instagram dan TikTok bak tepi sungai untuk ketengahan di hal peribadi di kalayak ramai yang sepatutnya disimpan untuk pengetahuan diri sendiri. Sudah menjadi perkara biasa perkongsian kedukaan sampai selepas tempoh penceraian pun, sesetengah wanita yang dikenal ini akan terus bercerita kerana tidak dapat lagi dibendung rasa marah pada bekas suami dan isteri barunya itu. Mungkin proses luah hati itu menjadi penawar jiwa yang dibebani kegelutan rumah tangga selepas saja atau lontarkan sahaja kata-kata agar telerai hati yang bersedih. Dalam hal kemelut rumah tangga ini, sesetengah artis yang terbabit saling membalas respon menerusi video instant story atau hantaran di Facebook, Instagram. Cerita kecil kemudian menjadi besar dan tular yang dikatakan penyundol akan dikecam habis-habisan oleh warganet siang malam, pagi dan petang.
yang coba mempertahankan mahligai yang bak retak menanti bela pula meraih simpati daripada warganet lain khususnya kaum Hawa yang dapat membayangkan keperitan yang dihadapi. Kisah istri malang yang diduakan dan penyondol tidak berhenti berhati perut pada kaum sejenis memang besar. Kadangkala ia menjana bahan mencuit hati yang buat kita tergelak sejenak. Misalnya ada saja warganet dengan cepat mengesahkan stokin bola yang disarungkan Ira Kazar di sebalik gaun nikahnya ketika pernikahan bersama pengarah Samsul Yusuf di Thailand. Sehingga ada yang kat baju cerai Putri Sara lebih cantik daripada baju nikah Siam Ira Kazar gara-gara stokin bola. Rasa kesian ramai pada artis yang rumah tangganya disondol oleh ketiga memang mencura-cura. Saya dapat lihat sewaktu wawancara Putri Sara di Dewan Singapura, sempena pelancaran buku riwayat hidup terus melangkah, ramai wanita yang datang memeluk erat dan memberikan kata-kata galakan buatnya meneruskan kehidupan. Ingatkan apabila sudah mengambil kata putus untuk berpisah, data ada lagi serangan kata atau dakwaan lagi di media sosial yang berlarutan, lebih-lebih lagi apabila mereka terbabit sudah menjejak usia warga emas. Dalam tempo pandemi kita memerlukan berita-berita hiburan yang boleh membangkitkan semangat positif dan penuh pengharapan. Pastinya ada kisah-kisah yang menyejukkan hati yang pernah kita baca. Satu contoh adalah kabar hubungan Norman Hakim dan bekas istri Ebi Abadi sebagai sahabat maupun adik-beradik, meskipun satu ketika hangat diperkatakan tentang masalah rumah tangga mereka dan kehadiran pelakon wanita Mimi yang kini sudah menjadi istri Norman. Demi anak-anak mereka dapat hidup rukun dengan keluarga masing-masing, tiada sengketa antara Ebi dengan Mimi lagi, bahkan mereka dapat berkongsi sebagai unit keluarga yang lebih besar dan dapat menangani isu anak mereka, Marisha yang dikatakan mengganggu rumah tangga seorang lelaki bernama Al-Sam. Sudah namanya hiburan, baru-baru ini juga timbul lagu Kau Tigahkan Cintaku yang tular oleh kumpulan Ikasi selepas timbul cerita sensasi pemengaruh TikTok Abang Tesla yang bikin darah ramai up apabila berkawin lagi dan melukakan hati istri pertamanya selepas berkenal dengan seorang wanita dalam Instant Story. Walau apapun, jangan kerana hal rumah tangga orang lain dan masuk campur penyondol, maka kita sebagai warganet pun terbabit sampai tersebar andaian negatif atau fitnah gara-gara terlampau menjaga tepikian orang.